Kardom, Karbi Anglong View pen, Nagaon HDFC branch pen, Khatkhati Chapanala Nagaon, picnic kechodam dam. Nelitum Dipangkor Salam pen, Nangli abangke bike pensi kedolo lapen branch pen abangke, Ultra bus pensi hala nangtum, video along thekponbom labangso Ultra bus pensi, kadokave ke kevanglo Nagaon HDFC Life Insurance sub branch pen. Lapen nelitum abangke Dipangkor Saha jirpo pen ke bike pensi kedun, dak chetongdun. Labangso Khatkhati anglong lo, mate labangso alangsun adung anglong karlu. Lapen hadak lerok pen labangso adim lo ketun kedang. Non kechoji a-ok an abang dak tunbomlo jirpo atum abang. Mate ketun kedang atum abang. Lapen nelitum abang photo ke-enji aphansi, labangso Khatkhati alangroi aling ajo, jirpo atum pen photo enbom. Lapen labangso alir alon kelang menghoi kali anglong abang. Hau parai abangke Karbi Anglong tahai lo, la non nelitum kedobom ai Nagaon district. Lapen labang Khatkhati alangsun lo. Alangsun kelang me abolon penang an do. Nanglitum ta me, labangso Khatkhati alangsun along kelangji aphan. Tin mana choningri lo kevangji aphan vangtha, langnam tame. Nelitum dak kelang pen ateng ke Khatkhati alangsun, pupu, anglong, thengpi thengphrang alir bolon kelang pen ketheklong ateng ke penang an kelang me do. Labangke Chapanala pu ilitum arjulongbomlo, puvoiphit sita Chapanala longni bak picnic spot do ladak tebok tere. Along abangke Sivakundo, Chapanala Sivakundo pulo, labangke Chapanala Khatkhati pulo. Neli pining mate la kedamtang aningkan pen angbong lake kechengsi picnic kechodun kedun cheng arni lo. Lapen labangso kedun pen ning karong lalo, penang an jirpo jirpi atum pensi kedam apot branch manager pen chenglok, FC puno branch along office staff puno kedo-an si kedam apot ning arongpik, kecho kejun pusitame bi-ok do, khasi a-ok, local avo do. Jirpo atum pen non la photo mate enbom ahutlo video hai. Lapen langsun pen vangdet si nelitum abang kecho kejun. La kecho kejun along kangnilo, labangke branch manager asopo. Lapen kecho kejunji aphan ni-etlo nelitum kecho ponnon. Dining along kangni pen nelitum kecho ketang thup. Labangke kecho ahutlo. Chotangdet pen aphi photo son in banghini pen ke-endun amohor lo lalo. Lapen puthot hem kechevang nelitum bike pensi chevang thulo nelitum abangke. Lake vangji ahut inut, sonsoni hormu nangkeroi nangcherapdun. Soka mate ketun kedang soka. Lasi labangso Khatkhati along dam tame don marli. Jirpo jirpi atum labangso alangsun ta kelang. Mane langdam meme do. Puvoiphit sita sa bagan sariphale ta do. Si langdam meme. Lapen kecho kejun adim abang space komhek. Lasi space abang komre. Nelitum abang puthot Dipangkor Saha, jirpo pen picnic spot puthot chevang thubom amohor lo. আমি ঘূৰি আহি আছো ঘৰলৈ। Pu neli, rep আহক ৰাইজ। Nathu pupu. আপোনালোকে আহিব পাৰিব। RVRA nathu ta sa abagan si jengpon nutlo. Lasi hem kevang amohor lo neli branch staff ke Ultra bus pensi dam. Ano an nelitum abang pu vangjupo nelitum Karbi Anglong vangthujupo bike pen. Lasi labangso video along kopine karju kangtung do, kaningje kangtung do pulote comment pen arjudun me. Lapen, ning oi-epin pen nang share dundet tha. Mate, neli YouTube channel ta nang subscribe dundet lote ning arongpikji. Athe nangtum pen cherap hitolo pulote neli ta, puthot a video paklangji aphan ning arong doji. Lapen nang like dun detji aphan choninglo. Lasi la-an si kangtonlo. Bye bye.